Bersama saya Vitus Polikarpus Surung Simanulang di sini. Pada streaming kali ini kita akan melanjutkan penulisan aksara Batak Toba di komputer dengan menggunakan font Toba. Saya akan menuliskan Bibel aksara Batak Toba untuk Heber 10, surat kepada orang Ibrani. Heber 10, dan saya akan tuliskan di Microsoft Word sehingga teman-teman bisa melihat proses penulisannya. Jika ada pertanyaan, usulan, masukan di seputar penulisan aksara Batak Toba ini, silahkan menuliskannya di kolom komentar agar saya bisa memperbaikinya di streaming berikutnya. Saya akan usahakan melakukan streaming setiap hari jika memungkinkan. Biasanya setelah jam 8 malam saya baru bisa streaming agar terhindar dari gangguan-gangguan di sekitar lokasi tempat saya tinggal. Baik, kita langsung masuk ke Word. Heber 10. Dalam penulisan ini saya akan menggunakan font Toba ayat demi ayat, sehingga setiap kali loncat ke akhir suatu ayat, maka saya harus merubah font menjadi font Toba karena di sini ada hata Bataknya. Kemudian akan saya tuliskan surat Bataknya. Nah, kemudian dalam penulisan di sini, ketika bertemu dengan suatu kata yang mengandung double konsonan di satu suku kata, maka saya akan menggunakan pangolat di salah satu huruf tersebut, karena itu merupakan kata serapan di hata Batak Toba yang asli. Jarang kita temukan yang ada konsonan ganda. Kemudian untuk penulisan K, saya gunakan inani surat H dari Mandailing ditambah tompi untuk membedakan H dengan K. Dalam penulisan ini saya tidak menggunakan tanda baca, koma, titik, tanda seru, tanda tanya, saya tidak menggunakannya. Oke, kita mulai. Heber 10. Langsung ke ayat 1, ke akhir ayat 1. Aiholan halinu niak kaparulian sogot do nadipatiki idada anggobadanna alani sadok idang terbahen patiki mabahin sundenggan akka nasairotusi mabuan pelean ganuk tahun
Oke, jika sudah selesai kita tuliskan, mari kita baca kembali apa yang sudah kita tulis. Ai holan halinu. Ini udah salah, bukan bi, ni. Ai holan halinu ni akka parulian sogot do nadipatiki. Idada anggo badanna. Alani i sadok idang terbahen patiki mabahen sundenggan akka nasairo tusi mabuan pelean ganup taon. Jika sudah benar, kita simpan. Oke, sudah kita simpan. Sekarang kita lanjut ke ayat 2. Ai out i pasadion nasida ma nama melei ala swadong bi dosa si ingoton ninasida na marhala doi anggodung ias nasida sehali. Oke, kita baca. Ai auti pasadion nasida ma na mamelei ala swadong bedosa si ingoton ni nasida na marhala doi anggodung ias nasida sahali. Kita simpan. Sekarang kita lanjut ayat 3. Alai binahen niak kapelean mulak ratado ganup taon parningotan ni dosa. Kita baca. Alai binahen niaka pelean mulak ratado ganup taon parningotan ni dosa. Kita simpan. Kita lanjutkan ayat 10, ayat 4. Aidang terbahen mudar niya kajonggi manang habing raddog pasayhon akadosa. Ini ayat 4. Kita insert backbreak. Oke, sekarang kita baca.
Ay idang trabahen mudar ni akad jonggi manang habing raduk pasahehon akadosa. Oke, kita simpan. Kita lanjut ayat 5. Alani i ninnado di habobongot nai tu portibion. Idang diparhagiot roham pelean manang silehon-lehon daging ido dipauliho diau. Kita baca. Alani i ninnado di habobongot nai tu portibion. Idang dipar hagiot ho. Dang dipar hagiot roham. Pelean manang silehon-lehon. Nah, ini daging, ini salah, bukan inani surat i tetapi anaknya surat i. Daging ido di pauliho diau. Oke, kita simpan. Kita lanjutkan ayat 6. Idang lomoroham di pelean situtungon. Manang di pelean pardosaon. Kita baca. Idang lomoroham di pelean situtungon manang di pelean pardosaon. Simpan. Ayat 11, ayat 7. Kita lanjutkan ayat 7. Jadi nikuma ini langsung berubah jadi caps lock, kita ganti ja. Kita ganti fontnya menjadi Toba. Jadi nikuma naroma aho mangulahon lomo ni roham. Ali de bata di pustahaido tersurat taringot tuau. Kita baca. Jadi nikuma naroma au mangulahon lomo ni roham ale debata di pustahaido tersurat taringot tuau. Kita simpan. Ayat 8 kita insert break.
Didok jolo, ini kita perbaiki, di bukan du. Idang di parahagiotho, pelean, dohot silehon-lehon, nang pelean, situtungon, manang pelean pardosaon, jalaydang lomoroham, dina pinelehon, mangihutton patik. Oke, kita baca. Didok jolo, idang di parhagiotho, pelean dohot silehon-lehon, nang pelean situtungon, manang pelean pardosaon, jalaydang lomoroham, dina pinelehon, mangihutton patik. Simpan. Ayat 9. Dungi di dokma. Naroma ahu. Mangulahon lomo ni roham. Disima di pasohot. Naparjului. Asa di pajongjong. Napaduahon. Kita baca. Dungi di dok. Dungi di dokma. Naroma ahu. Mangulahon lomo ni roham. Disima di pasohot na parjului. Asa di pajongjong na paduahon. Simpan. Ayat 10. Di bagasan lomo ni rohanai, gabe akan abadiyah hita, gabe akan abadiyah hita. Binahin ni daging ni Yesus Kristus. Naung pinilihon na nasa hali. Kita baca. Di bagasan lomo ni rohanai, gabe akan abadiyah hita. Binahin ni, ini salah, bukan ini di surat I,
anak ni surat I. Binahin ni daging ni Yesus Kristus naong pinelehon na sa halii. Kita simpan. Ayat 11 kita insert break. Jalaganup malim jongjong do ari-ari. Marhalado dohot majut joti mabuan pelean. Nasadok so tarbahen pasayhod dosa. Nah, ini kita baca sekarang ja, bukan ju. Ja. Kita baca Jalaganup malim jongjong do ari-ari. Ini kita hapus, tidak ada ianya di sini. Ini salah klik, ari-ari. Marhalado dohot majut juti mabuan pelean. Nasadok so tarbahen pasayhod dosa. Kita simpan. Ayat 12. Alay ang goibana sada pelian sabing do dibuan. Pasayhon rodi saliling-liling na. Akadosa dungi hudul do ibana disiamun ni debata. Kita baca alai yang goibana sada pele sabing. Nah, ini bukan inani surat I, anak di surat I. Sada pele sabing do dibuan pasayhon rodi saliling liling na akadosa dungi hudul do ibana disiamun ni debata. Kita simpan. Kita lanjutkan ayat 13. Namaima nama ibana. Rasi rasa dipapeakon akamusuna bahin sidigi-digian ni patna.
Kita baca. Ini na, bukan nu. Nama ima-ima nama ibana. Rasi rasa dipapeakon akka musuna. Bahen si dege-degean ni patna. Ini ni dengan patna kita pisah. Oke. Kita simpan. Kita lanjut ayat 14. Ai hinorhon ni pelean nasasadai. Sundingado di pajongjong ibana. Rodi saliling-liling na akan naolo pabadiaun na. Kita baca. Ai hinorhon ni pelean nasasadai. Sundingado di pajongjong ibana. Rodi saliling-liling na akan naolo pabadiaun na. Kita simpan. Kita lanjutkan ayat 15. Alai dohot doto di parbadiai. Maka tidak kosa tuhita edidokdo. Kita baca. Alaido hotdo todi parbadia. Parbadiai maka tidak kosa tuhita edidokdo. Kita simpan. Kita lanjutkan ayat 16. Onma padan si pajongjongok kutunasida. Dung salpu akari. Ninna Tuhani. Lehonok kuma akapatikku. Tu bagasan hati-hati nasida. Jala surat tonok kuma itu rohana sida. Kita baca.
On mapadan si pajongjongokku tunasida dung salpu akka arii ninna Tuhani lehonokku ma akka patikku tubagasan ate-ate nasida jala surat honokku mai turoha nasida. Kita simpan. Ayat 17. Jalan asotu pabe ingotokku dosa nasida rodi hajahaton nasida. Kita baca. Jala nasotu pabe ingotokku dosa nasida rodi hajahaton nasida. Kita simpan. Ayat 18. Anggodung sesa akai idang bemasa pelean pardosaon. Kita baca. Ini bukan ang. Anggodung sesa akai idang bemasa pelean pardosaon. Simpan. Ayat 19. Atong aliak kadongan adong do dihita hiras ni roha lahobongot tu bagasan na badiyay. Di bagasan mudar ni Yesus. Ya, kita baca. Atong aleyak kadongan adong do dihita hiras ni roha lahobongot tu bagasan na badiyai di bagasan mudar ni Yesus. Kita simpan. Ayat 20. Ay dibuka do dihita dalan nay baru jalan na Mangulu sian ribe-ribe ima daging nai. Kita baca. Dibuka do dihitar dalan nai baru jalan na Mangulu sian ribe-ribe ima daging nai.
Kita simpan. Ayat 21. Jala adong do dihita malim na bulun. Si gom-gom bagas ni debata. Kita baca. Jala adong do dihita malim na bulun. Si gom-gom bagas ni debata. Kita simpan. Ayat 22. Di baheni ini kita ganti bukan du tapi di. Tada poton ma. Marroha na sitong. Di bagasan hagogok ni haporseaon. Dung diurasi rohatta. Unang be di solsole. Panggora ni rohai hita. Jaladung diburi daging ta. Dohot aik na iyas. Kita baca. Di baheni tadapoton ma marroha nasitong. Di bagasan hagogok ni haporseaon. Dung diurasi rohatta. Unang be di solsole. Panggora ni rohai hita. Jaladung diburi daging ta. Dohot aik na iyas. Kita simpan. Sekarang ayat 23. Momosma tatiop. Pakirimon. Na taparhatopoti. Ay haposad do na marbaga-bagahosa. Kita baca. Ini salah bukan mu. Mo. Momosma tatiop. Pakirimon. Na taparhatopot. Na taparhatopoti. Ay haposad do na marbaga-bagahosa. Simpan. Ayat 24 kita insert break.
Masyatoan mahita. Masipajujuan. Tu haholongon. Dohot tuak kaulau nadinggan. Ini bukan mu, tapi ma. Kita baca. Masyatoan mahita. Masipajujuan. Tu haholongon dohot tuaka ulaun nadinggan. Simpan. Ayat 25. Unang tatadikon. Parpungat tahian. Songona hinasomalhon. Nina deba. Tung masih paingotan mahita. Jalalam iman yan. Alalam jenok. Di dahamu hari. Kita baca. Unang tatadikon parpunguat tahian. Songonna hinasomalhon ni nadeba. Tung masih paingotan mahita. Jalalam ima. Ini kita sambung. Jalalam imanian alalam jonok. Ini kurang i. Di idahamu ari i. Kita simpan. Ayat 26. Ayang gota tutun merdosa. Dung jolo tajalo. Parbinotoan. Di hasitongani. Idanga dong be. Dapat pelayan. Pasay dosa. Kita baca. Ayang gota tutun merdosa. Dung jolo tajalo parbinotoan. Di hasitongani idanga dong be dapot pelayan pasay dosa. Simpan. Ayat 27.
Uhum na jorbut. Nama si Paimaon. Dohot api ni hari rimas. Sialang akan na mangalo. Kita baca. Uhum na jorbut nama si Paimaon. Dohot api ni hari rimas. Sialang akan na mangalo. Kita simpan. Stop paspatik ni si Musa. Ikomate do. Ang guadong dua manang tolu. Sitidangi. Sosiat asiniroha. Kita baca. Ini bukan su tetapi si. Sitopas patik ni si Musa. Ikomate do. Di sini anggo kita pisah. Anggo adong dua manang tolu. Sitidangi ini bukan ina di surat i tapi anak di surat i. Sitidangi sosiat asiniroha. Kita simpan. Ayat 29. Timbang hamuma. Sedia dumokdok. Mauhum. Mangunay tu jolma. Na madigi-digi. Anak ni debata. Jalan nama swadahon. Mudar perpadanan. Perhitian ni habadion nanian. Jalan naso manoisi. Toddi para sirohai. Kita baca.
tibang hamuma sedia dumokdok ma uhum mangonai tu jolma nama digi-digi anak ni debata jala nama soadahon mudar parpadanan parhitean ni habadiaonna nian jala naso manoisi toddi parasirohai jala na manoisi jala na bukan naso tapi na manoisi toddi parasirohai. Kita simpan. Ayat 30. Ay tatadadu ibana. Naung mandok. Ahudo na puna. Partubulon. Kita perbaiki dulu fontnya. Kita ganti jadi Toba. Ahudo na puna partubulon. Ahudo mamalosson. Dungi muse uhumon ni Tuhanido kita perbaiki dulu fontnya. Tuhanido bangsona. Kita baca. Tatadado ibana naung madok audo napuna partubulon audo mamalosson dungi muse uhumon ni Tuhanido bangsona. Simpan. Ayat 31. Jorbutnai. Madabutu tangan ni debata na mangului. Kita baca. Jorbutnai madabu tu tangan ni debata na mangului. Kita simpan. Ayat 32. Alai ingot hamuma. Akka arina julu. Aidung dipatiru hamu. Di tahun hamu
do godang paruh kilon. Ima haporsuhon. Kita baca. Alai ingot hamuma akka ari najulu. Aidung di patiur hamu di tahun hamu. Di tahun hamu do gudang paruh kilon ni. Paruh kilon ima haporsuhon. Kita simpan. Ayat 33. Nadeba sian hamu gabe sitoduron dibahen isahisak dohot haporsuhon. Nadeba gabes saur tuaka nama naon songoni. Kita baca. Nadeba siak kamu gabe sitoduron dibahen isak-isak dohot haporsuhon. Nadeba gabe saur tuaka nama naon songoni. Kita simpan. Ayat 34. Airap manaod dohamu. Dohot akka natar hurung. Jalanang dirapas artamu. Marlas niroha dohamu manaoni. Ala dibotohamu adong do dihamu arta naumangat jala namian. Oke, kita baca. Airap manaod dohamu dohot akka natar hurung jalanang dirapas artamu marlas niroha do hamu manaoni. Ala diboto hamu adong do dihamu, masih kurang di sini do. Adong do diham. Ini kita sambung. Dihamu ini kita pisah. Adong do dihamu arta naumangat jalanamian. Kita simpan. Ayat 35. Oppe unang mabolokon hamu hiras nirohamuna
Ai balgado upani i. Oke, kita baca. Oppe unang ma bolokon hamu hirasni rohamuna. Ai balgado upani i. Simpan. Ayat 36. Ai habengetol do narosot di hamu. Asa tarulah hamu lomo ni rohani debata. Jala dapot baga-bagai. Kita baca. Ai habengetol do narosot di hamu. Asa tarulah hamu lomo ni rohani debata. Jala dapot baga-bagai. Kita simpan. Ayat 37. Ai sautik nari sabing nama. Roma nagiotro. Jalaidang marnalempa. Kita baca. Ai sautik nari sabing. Ini bukan inani surat i, tetapi anak ini surat i. Ai sautik nari sabing nama Roma nagiotro. Jalaidang marnalempa. Simpan. Ayat 38. Alai sian haporseaon mamangulu partigori. Jalaidang lomorohaku. Dihalak nasumurut. Kita baca. Alais, ini kita bisa. Alai sian hapors seaon ma mangulu partigori. Jalaidang lomo rohaku dihalak nasumurut. Simpan. Terakhir ayat 39. Alai idang sumurut anggo hita. Asa tu hamagoan. Na marhapur seaudo.
laho mangomohon todi. Kita baca. Alai idang sumurut anggo hita asatu hamagoan na marhaporseaon do laho mangomohon todi. Kita simpan. Sampai di sini sudah selesai kita tulis Hebrew 10 ayat 1 sampai dengan ayat 39. Sekarang kita coba periksa kembali penulisannya mulai dari awal ayat 1 hingga ayat 10. Hebrew 10 ayat 1. Aiholan halinuniaka parulian sogot do nadi patiki idada anggo badanna alani sadok idang tarbahen patiki mabahen sundenggan akka nasairo tu tusi mabuan pelean ganup taon. Edua ay awti pasadion nasidama na mamelei ala soadong be dosa si ingoton ni nasida na marhaladoi anggodung ias nasida sahali. Ayat 3. Alai binahen niak ka pelean mulak ratado ganup taon parningotan ni dosa. Ayat 4. Aidang tarbahen mudar niak kajonggi manang, ini hambing salah bi aturannya anak ni surat manang hambing raduk pasaehon akadosa. Ayat 5. Alani ninna do dihabobongot nai tu portibion dang diparhagiot roham pelean manang silehon-lehon daging ido di pauliho diau. Ayat 6. Idang lomoroham di pelean situtungon manang di pelean pardosaon. Ayat 7. Jadi nikuma naroma au mangulahon lomo ni roham ale debata di pustahaido tersurat taringot tuau. Ayat 8. Didok jolo idang dipar hagiot ho pelean dohot silehon-lehon nang pelean situtungon manang pelean pardosaon jalaidang lomoroham dina pinelehon mangihutton patik. Ayat 9. Dungi didok ma naroma au mangulahon lomo ni roham disi disima dipasohot na parjului asa dipajongjong na paduahon. Ayat 10. Di bagasan lomo ni rohami gabe akan nabadia hita binahen ni daging ni Jesus Kristus naong pinelehon na nasa halii. Ayat 11.
Jala genep malim jong jong do ari-ari marhalado dohot matjot-joti mabuan pelean nasadokso terbahen pasai hodusa. Ayat 12, layang goibana sada pelea sabingdo dibuan pasaehon rodi saliling-liling na akadosa dungi hudul doibana disiamun ni debata. Ayat 13, nama ima-ima nama ibana rasi rasa dipapeakon akka musuna bahen sidegedegean ni patna. Ayat 14, ay hinorohon ni pelean nasasadai sundenggando di pajongjong ibana rodi saliling-liling na akka naolo pabadiaon na. Ayat 15, alay dohot do tod di parbadiai maka tindak kosa tuhita ay didokdo. Ayat 16, onma padan si pajongjongokku tunasida dung salpu akka arii ninna tuhani lehonok kuma akka patikku tu bagasan ate-ate nasida jala surat tonok kumai tu roha nasida. Ayat 17, jala nasotupa be ingotokku dosa nasida rodi hajahaton nasida. Ayat 18, anggodung sesa akkai idang bemasa pelean pardosaon. Ayat 19, atau ngale akadongan adong do dihita hiras ni roha lahobongot tu bagasan nabadiai di bagasan mudar ni Yesus. Ayat 20, ay dibuka do dihita dalan na ibaru jalan na mangulu sian ribbe-ribbei ima daging nai. Ayat 21, jala adong do dihita malim nabulun si gom-gom bagas ni debata. Ayat 22, dibaheni tadapoton marroha nasitong di bagasan hagogok ni haporseaon dung diurasi rohatta unang be disolsoli panggora ni rohai hita jala dung diburi dagingta dohot aek na ias. Ayat 23, momosma tatiup pakirimonna ta parhatopoti ay haposaddo na marbaga-bagahossa. Ayat 24, masyatoan mahita masip pajujuan tu haholongon dohot tu akka ulaon nadenggan. Ayat 25, unang tatadikon parpungwat tahian
songonna hinasomalhon ni nadeba tung masipaingotan mahita jala lam imanian ala lam jonok di idahamu arii. Ayat 26, ayanggo tatutun mardosa dungjolo tajalo parbinotowan di hasitongani idanga dong bedapot pelean pasai hodosa. Ayat 27, uhumna jorbut nama sipai maon dohot abi ni hari rimas sialang akana mangulu. 28, si topas patik ni si Musa ikumate do anggo adong dua manang tulu si tidangi sosiat asini roha. Ayat 29, tibang hamuma sedia dumokdokma uhum mangonai tujolma nama digi-digi anak ni debata jalan namas soadahon mudar perpadanan parhitean ni habadiaun na nian jala nama noisi toddi para sirohai. Ayat 30, ay tatadda do ibana naong maddok audo napuna partubulun audo mamalosson dungi muse uhumon ni tuhanido bangsona. Ayat 31, jorbut nai madabu tutangan ni debata na mangului. Ayat 32, alai ingot hamuma akka ari najulu aidung di patiur hamu di tahun hamudo gudang parukilon ima haporsuhon. Ayat 33, nadeba sian hamu gabe sitoduron dibahen isak-isak dohot haporsuhon nadeba gabe saor tuakana manaon songoni. Ayat 34, airap manaod dohamu dohot akkana tarhurung jala nang dirappas artamu marlas nirohado hamu manaoni ala diboto hamu adong do di hamu arta naumangat jala namian. Ayat 35, ope unang ma bolokon hamu hiras ni rohamuna ay balgado upani i. Ayat 36, ay habengetod do narosot di hamu asa taruli hamu lomo ni rohani debata jala dapot baga-bagai. Ayat 37, ay sautik nari sabing nama Roma nagiotro jalaidang marnaleba. Ayat 38, alai sian haporseaon mangulu partigori jala idang lomoro hakku dihalak na sumurut.
ayat 39, alai hidang sumuru tanggo hita asatu hamagoan namar hapor do laho mangomohon toddi. Penulisan yang kita lakukan sudah kita baca ulang dari ayat 1 sampai ayat 39. Kita simpan filenya. Maka kita sudah selesai menuliskan Heber 10, surat kepada orang Ibrani, dalam surat Batak Toba. Saya Pitus Polikarpus Surung Simanulang. Sampai bertemu dalam live streaming berikutnya untuk menuliskan Heber 11.